Puilano media person no hambai. Tini chwng 31 May 2023 Piplasora ADC village committee office o chwng phaiha. Phaini chini je ADC administration ni je ekta permission maimo, je VC office ni je member rok, borok kam tangnai ma hiye je order maimo, abono tong twiye chini administration ni chini permission twiye chini monitoring committee ni member rok, chairman rok no twiye chwng chini VC office ni village secretary bai salaiha. Moreover, chwng bo permission tongmo bagno chini jang chini member chairman rok no twiye chwng ro salai paiya, borok kam tangnai je jat bo, bo tini jorani ro Piplasora ADC village Damsora RD block ni under o tongnai, bo Piplasora ADC village o borok sakthai kam tangnai chwng salai paiha. Er moddhe chwng without permission ba tre juda kagoj ba hamya kagoj wngya, bole keha permission kagoj se ADC government ni, tmami khe bo Piplasora khe ADC village, ADC ni under o tongmo ba, ang bebak no chwng ADC ni permission twiye, ADC administration ni permission twiye chwng ro chwng tini VS ni village secretary bai kau salai bai ro phai mai phainai chini Damsora sub zonal chairman, Bromnam Sir Tosiram Reang, tei khe chini Hingskang ADC village ni chairman Sir Thansang Tripura, tei jang chini mama tongo ekta senior leader, moreover bo keha senior murti bai, bo keha Chaudhary mo bai, bo keha chwngno keha advice rio, kaham khe kam tangnai, kaham khe kok khenai ma bangma tongo ro chini chairman member rok ro phaiye maya phaiha.